Пурне те хӗрӳлӗрен те хӗрӳллӗ салам. Ырӑ кун пултӑр сире, маттур та пултаруллӑ ентешӗмӗрсем! Ну, пӑхатӑп та, Женя, сан паян кӑмӑлсем питӗ аван. Пулмасӑр. Пӗрремӗшӗнчен, паян юнкун. Ӗҫ эрни малалла пырать. Унсӑр пуҫне паян, май уйӑхӗн 22-мӗшӗ. Ҫуркуннен юлашки уйӑхӗпе сывпуллашса пыратпӑр ӗнтӗ пӗчӗккӗн. Кунсӑр пуҫне паян 1911 ҫулта кинологсен федерацийӗ йӗркеленнӗ. Тата паян 1856 ҫулта Третьяков галерейи йӗркеленнӗ. Ҫак кун пир-авӑр фабрики хуҫи Третьяков купца Шильдер тата Худяков ӳнерҫӗсен картинисене туяннӑ. Павел Михайлович ҫамрӑк чухнех вырӑссен живопиҫ шкулне уҫас ӗмӗтлӗ пулнӑ. Ҫавӑнпа та ӳнерҫӗсемпе тачӑ ҫыхӑнура пулса вӗсене укҫа-тенкӗпе пулӑшнӑ. 1892 ҫулта Павел Михайлович картинӑсен пуххине Мускав хулине парнеленӗ. Кунта 1287 живопиҫ, 518 ӳкерчӗк тата тӑхӑр скульптура ӗҫӗ пулнӑ. Но, паллах, Третьяков галерейинче пулса курнисем телейлӗ, вӗсем халӑх пултарулӑхӗпе, унӑн историпе паллашнӑ, хӑйсен тавракурӑмне ӳстерме пултарнӑ. Мӗн калас ӗнтӗ, Ксюша? Ҫӗр ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсемсӗр мар. Павел Третьяков хӑйӗн чун киленӗвӗ валли ҫеҫ мар, халӑх валли ҫак картинӑсене пухнӑ. Ну, ку ӗнтӗ вӑл Третьяков галерейи пирки пулчӗ, ҫапла вӗт? А эпир вара, хисеплӗ телекуравҫӑсем, кӑштах кӑна интернет-галерейине тишкерсе илтӗмӗр. Кунта тӗрлӗ-тӗрлӗ картинӑсем самай. Мӗн-ха унта сан? Акӑ тӗслӗхрен, ҫак картинӑна ман шутпа хӑть мӗнле ялти вулавӑшра чи курӑнакан вырӑна ҫакса хума пулать. Хорошо, пӑхса илӗпӗр. Мӗн ҫырнара унта? Кӗнеке вулакансем ҫӗр хут ӑслӑрах телевизор пӑхакансенчен. Тесе ҫырнӑ. Ну, анчах та Женя, кунпа тавлашма пулать. Ну, кунпа тавлашса тӑмастпӑр. Вӑл чӑнах та кӗнеке вулакансем, телевизор пӑхакансенчен ҫӗр хут ӑслӑрах теҫҫӗ. Анчах та, хисеплӗ телекуравҫӑсем, телевизор пӑхакансем кӗнеке вулакансенчен ик ҫур хут ӑслӑрах тет. Ну, пӗлетӗн-и, Женя, ҫак интернет-галерейӑна эпӗ те кӑштах тишкерсе пӑхрӑм. Женя, ҫурӑмпа ҫаврӑн-ха, ҫанталла. Юрать. Кун пек-и? Аха. Халӗ вара сулахай аллуна ҫӗклесе вӑйлӑ пурӑнатӑп тесе Вӑл алли мар ӗнтӗ, сулахай тетӗп. Аха. Вӑйлӑ пурӑнатӑп тет чышкине анчӑмӑрта. Вӑйлӑ пурӑнатӑп. Вӑт калатӑп ӗнтӗ эп ҫак картинӑна ӑҫта курнӑ-ха тесе. Женя, санранах ӳкерттерсе илнӗ пуль ку картинӑна. Мӗнле сан пекрех-и? Мӗнле вӑйлӑ. Ҫапла ведь? Санранах ӳкерттерсе илнӗ пуль кӑна. Пулма пултарать. Эпӗ чӑваш тет. 21-мӗш рус. Ага, эс манран куласшӑн пултӑм пуль-ха. Манӑн ҫакӑнта... Мӗншӗн эп питӗ киленсе лартӑм. Чӑн-чӑн Женя тесе кӑна килте рамкӑшне кӗртсе лартса пӑхса ларасшӑн-ха. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, манӑн та Ксюша пирки кӑштах кӑна картина пурччӗ. Халех эпӗ сире ҫакна кӑтартатӑп, акӑ. Ман шутпа, ҫак картинӑна ним вӑтанмасӑр, ним пӑлханмасӑр интереслӗ ят пама пулать хисеплӗ юлташсем. Ку картина ячӗ Ксения Алексина. Ура! Ҫулла ҫитрӗ. Чӑнах та, ман пекех вара ку. Эй, Женя, санпа пакӑлтатса ларса эпир ирхи зарядка пирки манса кайнӑ. Чӑнах та. Ну мӗнех, тонус студипе пӗрле зарядка туса илер мар-ши, юлташсем? Сывлӑх сунатӑп. Мана Оксана тесе чӗнеҫҫӗ. Эпӗ сире пан кӑмӑла ҫӗклеме тата шӑмӑшака ҫемҫетме пулӑшӑп. Ҫавӑнпа та эпӗ кӑтартнӑ хусканусене манӑн хыҫҫӑн пурнӑҫласан питӗ аван пулмалла. Халӗ вара тарӑннӑн сывласа илетпӗр те хусканусем тума пуҫлатпӑр. Пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Теприне пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Халӗ ура мышцисене ҫемҫететпӗр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Тепӗр ури ҫине. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Халӗ тарӑннӑн сывласа илетпӗр. Пӗр, иккӗ, пӗр, иккӗ. Халӗ малалла хусканусене эпир ларса тӑватпӑр. Шӑмӑлшаксене ҫемҫететпӗр. Пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр, тӑхӑр, вуннӑ, вунпӗр, вуниккӗ, вунвиҫҫӗ, вунтӑваттӑ, вунпиллӗк, вунулттӑ. Халӗ малалла тайӑлатпӑр. Пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр, тӑхӑр, вуннӑ, вунпӗр, вуниккӗ, вунвиҫҫӗ, вунтӑваттӑ, вунпиллӗк, вунулттӑ. Халӗ эпир урасене малалла тӑсатпӑр. Пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Тепӗр хускану. Сылтӑм енне тӑсӑлатпӑр. Пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Халӗ умне пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Халӗ сулахай енне. Пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Ҫавӑнпа ирхи зарядка вӗҫленчӗ, ҫӑмӑл та вӑр-вар кӗлеткеллӗ пулӑр. Тепре тӗл пуличчен. Шутла-ха, Женя, ирхи зарядка валли вӑхӑт нумай та кирлӗ мар. Чӑнах та. Ҫак темиҫе минутра пӗтӗм чун уҫӑлса каять, темле вӑй пуҫтарӑнать. Ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ тусем ҫавӑрса хурас килет. Сан сӑмахусемпе Ксения тавлашма та май ҫук. Манӑн вара, Ксюша, сана мӗнле калас та кинона чӗнес килет. Эс, Женя, паян лупасай тӑрринчен ӳкмен-и? Лупасай тӑрринчен те ӳкмен, пӳрт тӑрринчен те ӳкмен. Ксюша, эс илтмен пулӗ-ха ӗнтӗ. Шупашкарта халӗ халӑхсен хушшинчи кинофестиваль пырать. Мероприяти паллах Мускаври, Канри, Венецири фестивальсем пек пӗтӗм тӗнчипе кӗрлемест пулин те, Чӑваш Енри уяв хӑйне евӗрлӗхпе уйрӑлса тӑрать. Кунта халӑхсен хутшӑнӑвӗсем, вӗсен йӑли-йӗрки, пурнӑҫӗ пирки ӳкернӗ картинӑсем кӗртеҫҫӗ. Мероприяти тунтикун хаваслӑ лару-тӑрура Ҫеҫпӗл кинотеатрта уҫӑлчӗ. Кун пирки тӗплӗнрех пире Алексей Иванов каласа парӗ. Вахалӑхсене халалланӑ фильмсен куравӗ Шупашкарта улттӑмӗш хут уҫӑлчӗ. Мероприятие 2008 ҫултанпа йӗркелеҫҫӗ пулин те унӑн кун-ҫулӗ чылай маларах тытӑнать. 2003 ҫултанпа Чӑваш Енре патриотизм туйӑмне ҫирӗплетес тӗллевпе вӑрҫӑ ҫинчен ӳкернӗ фильмсен фестивалӗ иртнӗ. Каярах Шупашкарти кинофестиваль ятпа палӑрнӑ вӑл. Унӑн тӗллевӗ – вак халӑхсен йӑли-йӗркине, кулленхи пурнӑҫне сӑнласси. Фестиваль Шупашкарсене тата хула хӑнисене килӗшни залта халӑх лӑк тулли пулни те ҫирӗплетет. Пурне те вырӑн ҫитменрен чылайӑшӗ мероприятие уҫнине фильма ура ҫинче курчӗ. Илемлӗх ертӳҫи кӑҫал та Сергей Лаврентьев. Кӳртӗм сӑмахӗнче вӑл мероприяти Чӑваш Еншӗн кӑна мар, пӗтӗм Раҫҫейшӗн пӗлтерӗшлӗ терӗ. Кунта ытларах экран ҫинче кӑтартман фильмсене куратӑн. Вӗсем вара тӗшшипе тӗнче шайӗнче кӗрлекен картинӑсенче пӗртте кая мар, ҫирӗплетрӗ вӑл. Шестой Чебоксарский международный кинофестиваль, посвященный кинематографу малых народов, открыт! Конкурсра 12 картина, вӗсене вунӑ номинаципе хаклӗҫ. Конкурс тӗшши чаплӑ хӑнасенче мар, пахалӑхлӑ фильмсенче. Александр Прошкин «Искупление», Владимир Панковӑн «Тухтӑр», Нурбек Эген «Пушӑ ҫурт» фильмӗсене курма май пур. Конкурса икӗ ют ҫӗршыв хутшӑнать – Кыргызстан тата Финлянди. Фестиваль кунӗсенче 30 ытла картина кӑтартӗҫ. Конкурс фильмӗсемсӗр пуҫне ретро-курав, унтан фестивальсен фестивалӗ, документлӑ фильмсен программисене, ача-пӑча фильмӗсене кӗртнӗ. Вак халӑхсен фильмӗсем ярӑм вара бурят тата якут халӑхсемпе паллаштарӗ. Унта «Покуда будет ветер», «Отхончик. Первая любовь» фильмсене кӗртнӗ. Улттӑмӗш ҫул иртекен мероприятие сӑнасан Шупашкарта ытти кинофестивальте хутшӑнакан фильмсене кӑтартаҫҫӗ. Ку хӑйне евӗр ҫулталӑкра кӑтартнӑ фильмсен пӗтӗмлетӗвӗ. Чи лайӑххисенчен пахараххисене суйласа илесси. Ҫавӑнпа та хулара пурӑнакансем темиҫе кун иртекен мероприятире чи лайӑх картинӑсене ҫеҫ кураҫҫӗ. Кинофестивале вак халӑхсен йӑли-йӗркине, унӑн кулленхи пурнӑҫне кӑтартас тӗллевпе йӗркеленӗ пулин те чӑвашсем ҫинчен сӑнланӑ картина шел кӑҫал та палӑрмарӗ. Темӑшӗн эп ку фестивальпе кӑсӑкланса кайрӑм-ха, кайса курмалла пуль. Паллах. Тавра курма ӳстермелле пуль. Паллах, Ксюша, паллах, кайса курмалла. Эпӗ тата сана чи кирлине калама маннӑ. Ксюша, ку фестиваль пач тӳлевсӗр кӗртеҫҫӗ тет. Ну, чей вара эс, Женя. Ха! Эп шутлатӑп, мӗн-ха мана Женя кинона чӗнет-ха тесе. Ксюша, вара хӑш киноне кайса куратпӑр санпа пӗрле? Билечӗ манран. Ҫапла пуль-ха, Женя вот кун пек репертуарне пӑхмасӑр калаймастӑп-ха ӗнтӗ. Ну, мӗнех, хисеплӗ телекуравҫӑсем, эсир хальлӗхе хаваслӑ клип пӑхса илӗр. Эпир вара Ксюшӑпа ҫав хушӑра репертуар пӑхса кино суйласа илер-ха. Кӑмӑл уҫӑ паян, ҫут хӗвел пӑхнӑран чечексем улаха эп чупа пуҫтарма. Аннене чечексем хӑй пекех хитрисем парнелетӗп чунтан, юратса кӑмӑлтан. Аннене чечексем, хӑй пекех хитрисем парнелетӗп чунтан, юратса кӑмӑлтан. Икалла ӗҫ тытсан, юррине юрласан, ман анне савӑнать, лӑпкаса ыталать. Аннене чечексем, хӑй пекех хитрисем, парнелетӗп чунтан, юратса кӑмӑлтан. Аннене чечексем, хӑй пекех хитрисем, парнелетӗп чунтан, юратса кӑмӑлтан. Ҫук хакли аннерен, мӗн кӗтет вӑл пиртен? Тӗрӗс ҫул суйлама вӑл сӗнет ачана. Аннене чечексем, хӑй пекех хитрисем, парнелетӗп чунтан, юратса кӑмӑлтан. Аннене чечексем, хӑй пекех хитрисем, парнелетӗп чунтан, юратса кӑмӑлтан. Аннене чечексем, хӑй пекех хитрисем, парнелетӗп чунтан, юратса кӑмӑлтан. Аннене чечексем, хӑй чунтан, юратса кӑмӑлтан. Парнелетӗп чунтан, юратса кӑмӑлтан. Парнелетӗп чунтан, юратса кӑмӑлтан. Вӑт ҫав чечексенче ним те ҫук темелле, анчах та вӗсене парнелесен Женя чун савӑнать. Ай, тур-тур, ҫав хӗрсене телейлӗ тӑвас тесен нумай та кирлӗ мар вӗт-ха ӗнтӗ. Ҫапла-и, Ксюша? Ҫапла пуль ӗнтӗ. Ксюша, куҫна хуп-ха. Хуп-хуп-хуп куҫна. Мӗншӗн? Мӗн тума? Уҫма пултаратӑн. Ай-ай, мӗнле хитре Женя. Мӗнле кӑмӑллӑ тавах. Хам алӑпа ӑсталарӑм эп ҫакна. Сана валли. Мӗнле хитре. Ай-ай, Женя. Тем пӗлетӗн-и, Женя, тутлӑ шӑршӑ кӗрет пек туйӑнать эс кунта. Духи сапман пулӗ, э? Ой, мӗн кӑна сапман пулӗ эпӗ унта. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, Ксюша вара илемлӗ чечек шӑршипе киленнӗ вӑхӑтра эсир, хисеплӗ телекураканӑмӑрсем, Ксюша илемлӗ чечек шӑршипе киленнӗ вӑхӑтра эсир, хисеплӗ телекуракансем, чечексем ҫинчен сюжет пӑхса илӗр. Паянхи кун эпир калаҫатпӑр чечексем ҫинчен. Многолетниксем те пӗр вӗсене. Рассада тумасӑрах лартма юрать. Ҫӗр ҫине арабис, шурӑ тӗсли, розовый тӗсли. Ҫакӑн пекех лартма пултаратпӑр. Примула ятлӑ чечек. Рассада тумастпӑр. Ҫавӑн пекех пирӗн пур тымарлӑ чечексем, хоста тетпӗр эпир вӗсене. Вӗсем тӗрлӗрен, тӗрлӗ тӗслӗрен пулаҫҫӗ. Ҫакӑн пекех лартатпӑр гладиолуссене. Гладиолуссене лартма юрать улма лартнӑ хыҫҫӑн. Ҫакӑнпа вӗҫлетӗп, ырӑ кун пултӑр. Аван-и, хаклӑ ентешӗмӗрсем! Эфирта ҫӗнӗ кун кӑларӑм. Кӑларӑма ертсе пыракансем вара чӑвашсен маттур та пултаруллӑ каччи Евгений Григорьев. Тата маттур та илемлӗ пӑхса ытарайми, яланхи пек уҫӑ кӑмӑллӑ Ксения Алексина. Вӗренӳ ҫулӗ вӗҫлениччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Кӗҫех шурӑ саппунлӑ, икӗ ҫивӗтлӗ яш-хӗрсем тата капӑр тумлӑ йӗкӗтсем шкулпа сывпуллашӗҫ. Вӗсемшӗн юлашки шӑнкӑрав янӑрӗ. Халӗ вара вӗсем экзаменсене хатӗрленеҫҫӗ. Пӗчӗк шӑпӑрлансем вара каникул пуҫланасса чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Хальлӗхе вара мӗнпур вӑя пухса вӗренӳ ҫулне ӑнӑҫлӑ та тивӗҫлӗ вӗҫлеме тӑрӑшмалла. Сире тулли кӑмӑлпа шкула кайма сӑлтавӗ пултӑр тесе мультфильм курма сӗнетпӗр. Ку Маугли ҫинчен калакан малтанхи калав. Вӑрлани. Рольсенче чӑвашла калаҫакансем: Маугли Надежда Кириллова, Каа Валерий Леонтьев, Табаки Валерий Сафронов, Багира Нина Яковлева, Балу Петр Иванов. Пӗрремӗш пайӗнче Маугли ятлӑ ачана чутах Шерхан тигр тупӑшӗ пулса тӑрайманскере кашкӑрсем хӑйсен кӗтӗвне усрама илни ҫинчен каласа панӑччӗ. Сунар ӑнса пытӑр. Ӑнӑҫлӑ пултӑр! Ак ҫапла. Ак ҫапла. Акӑ пӑлан чупать. Юнашар чуп, тапӑн, ҫырт, япӑх, питӗ япӑх. Тепӗр хут. Мӗншӗн икӗ уран кӑна чупан тӑваттӑ пур чух? Шӑпрах эс, Тимӑрала. Мана кун пек меллӗрех. Паллах, ӑна меллӗрех вӑл этем-ҫке-ха. Кашкӑр! Ирӗклӗ йӑхӑн кашкӑр эпӗ! Айванскер! Ҫапах та сана лайӑх чупма, сикме пӗлни пӑсмӗччӗ. Кӑна вӗренме ҫӑмӑлах мар ҫав, Маугли. Аван? Аван! Маттур, Маугли! Пит аван! Арҫын ачасемпе хӗр пӗрчисем мультфильм сирӗн кӑмӑла кайрӗ пуль тесе шутлатпӑр. Халӗ вара портфельсене тӗрӗслӗр, кӗнеки тетрачӗсене чикӗр, пенал ручкисене манса ан кайӑр тата хаваслӑ кӑмӑлӑра илме ан манӑр. Паян шкултан пиллӗк паллӑпа таврӑнмалла пултӑр сирӗн. Ну, кун пек сӑмахсем хыҫҫӑн Женя пирӗн пӗчӗк телекуракансем лайӑх паллӑсӑр таврӑнас ҫук. А шӑпӑрлансем тенӗрен, иртнӗ эрнере манӑн шӑллӑмӑн кӳрши ҫине тӑрса шкула каймастӑп тет. Мӗн сӑлтавпа вара? Мӗн сӑлтавпа? Мана унта каллех Кузнецов мӗн ҫапать тет. Мана Петров линейкӑпа тӗкет тет. Сидоров ӑна яланах ура хурать тет. Хӗрсем вара куҫ хӗссе яланах кулаҫҫӗ тет унран. Каймастӑп тет шкула и хоть темӗн тӑвӑр тет. Вара шкула каймарӗ-и? Ну, мӗнле ан кайтӑр ӗнтӗ? Хӗрӗхри ҫын ӑҫтан ан кайтӑр вӑл? Шкул директорӗ вӗт-ха ӗнтӗ вӑл. Ну, Женя, Валерий сунтарса. Ӑна уншӑн ӗҫ укҫи тӳлеҫҫӗ. Хисеплӗ юлташсем, укҫасӑр чӑнах та пурӑнма йывӑр. Сирӗн те ӗҫе кайма вӑхӑт ҫитрӗ пуль. Пирӗн вара кӑларӑма вӗҫлеме вӑхӑт ҫитрӗ. Эпир вара сирӗнпе сывлашмастпӑр, сире тепре тӗл пуличчен тесе калатпӑр. Чипер юлар, паянхи куна ырӑ кӑмӑлпа ирттерӗр.